is een stem in jetty nu het stilvalt. Een a rude jeffloster dat. Op do it die. Dib depten van jewezen. Als een demon. Vermomd als behoeft. Het flusterd in momenten van eenzaamheid. Schreeuwt. In instants van verveling in. Brolt. In periods. Van stress. Het is destiem. Dat je over to it, dat je nodig. Heept. Dat je het verdient. Dat je het verdient. Dat je seksueel. Verlossing moet. Zoeken. Tegen elke. Prijs. Maar wat als ik. Je zeg dat gesten niet. Van Joes. Wat als ik. Openbaar. Mark dat je onbewust. Een slaaf. Bent van een programma. Dat zens je geboort. In je geest. Is je geïnstalleerd. Een code de ge veranderd. In een bedelaar. Omgenoot. Terwijl je eigenlijk. De koning zo moten. De vraag de op. Dit moment. In je ge bewust. Zijn weerklinken. Mot. Is ontregelend. In noodzakelijk. Ho vaak. Heb je al het gevoel. Ge geen koze had. Ho vaak. Heeft. Die interne stem je meegetrokken. Ho vaak. Heb je to degeven. On de drang. In volde je verkleind. Alsof. In deel van je essenti. Was opgedronken door. In bodemloos. Afgrond. Dit is geen gesprek. Over moraliteit. We zijn hier. Niet. Te ordelen. Of te veroordelen. We zijn hier. Steeds veel diepers. Te wekken. Het inzicht. Dat je seksue. In ergie. De krachtigste kracht. Is die je bezit. In dat de moderne samen. Leving je heeft. Geleerd. Die te verspillen. Als een dronkaard. Die goud verspilt. In een donker. Taverne. Napoleon Hill. In van de grootste onderzoekers. Van de menselijk. Geest. Onderdecke. In ge. Dat de massas negeren. Seksue. In ergie. Is creatief energie. In haar poorst. In vonisten. Manier de val. De bewust. Te transmuteren. Bevrijd je niet. Alleen van compulsie. Je wordt. In magnetisch. Gefocust. In realiserend. Wezen. We zeven in een tijdperk. Dat direct. Genot. Verheerlijkt. In zelfbeheersing demoniseerd. We worden dagelijks. Gebombardeerd. Met prikkels. Die onze primitief pleziercentra activeren. In krimmers. We zaben vevenoot. In samenleving van functionele. Verslaafden die constante. Ontsnapping zoeken via seksuele. Bevrediging. Maar let op de redde ironie. Ho meer we genot. Najagen. Ho minder echte tevredenheid. We samen. We slaven we worden. Het is alsof je dorst lust door zout water te drinken. Met elke slok wordt de dorst groter. In plaats van te lessen. De steam. Die je seks te zoeken tegen elke. Prijs. Ontspringt niet uit leegte. Ze wordt. Gevo door. Diepe. Lagen van sociaal. Conditionering. Niet. Verwerkte emotionele traumas. In een fundamentele. Ontkoppeling van je levensdoel. Wanneer een man geen duidelijk. Missie heeft. Wanneer hij geen bewust. Disciplinering. Cultiveert. Wanneer hij de transformerend. Kracht. Van de levensenergie. Niet. Begrijpt. Wordt. Die energie. In last. In plaats van te zeven zeggen.
ze manifesteert zich als compulsie, als angst, als een honger die nooit echt te stillen is. Napoleon Hill merkte op de succesvolste, in meest zelfverwezenlijkte mannen, in kenmerk, delen, ze hebben geleerd, niet door onderdrukking, dat is slechts het wegstappen van een hel, in de schaduwen, waar zenog, vernietigen, maar door, bewust, transmutatie, ze begrepen, dat dezelfde kracht, die Lappenpiers, Kunstwerken, wetenschappelijk, ontdekking ging, in diepe spiritueel, transformaties, kan creëren. Denk aan seksuele, energie, als kan je hijs, tot op de vondering, verbranden of het, kan je, familie verwarmen, in je wodes, koken, heet, verschil, zit niet, in het, zelf, maar in het, bewust, in de waardigheid, van degen, die het, gebruikt, de woord, bewust, man wordt, verbranden door zijn, eigen seksuele, in de bewust, man gebruikt, het, als brandstoffen steeds, aan zijn eliteit, de eerst, sleutel, om die compulsief, steam, ooit, te sakelen, is, haar waar te begrijpen, zij is niet, zij, is, in programma, dat, op de achtergrond, diet, in je geest, als een computervirus, dat, middelen, consumeert, in de systeem, of, prestatie vermindert. Dit programma is geïnstalleerd door J. Wout, man geen slecht verwerkte ervaring in een cultuur. Die je identiteit te identificeren met je impulsen, wanneer je de compulsief seksdrang voelt, pauzeer, de even in een observeer, oordeel, niet, weersta niet, meteen, observeer, gewoon, vraag jees, wat, zoek ik, nu echt, is, het, fysiek, j, noot, of is, het, ontsnapping, van emotioneel, pijn, is, het, echt, verbinding, of, het, ontduik, van in de tijd, of, is, het, vlucht, voor, in de, meest, volen, ont, de, je, dat, acte de seksdrang, in onvervulde, emotionele, behoefte schuld, in exist in tiel, vacuüm, of, in onopgeloste spanning, seksuele, compulsie, ontstaat, vaak, wanneer je, losgekoppeld, bent, van je, wanneer je, wanneer de zil, meet, ooit, dijkt, op, manier, die, doen, aan je, sentie, natuur, het, is, de, directief, expressie, om authentiek, verbinding, om transcendence, vanzelf, popgelegde beperkingen, Napoleon, Hill, ont, de, mees, lust, volt, medimont, natuur, se, seksuele, in de, natuur, de, medimont, meerder, indruk, wekkende, transformaties, plaatsvinden, ten, eerste, neemt, zijn, mentiel, helderheid,
dramatisch, 2, de, geest, die, niet, constant, word, opgebruikt, door, compulsief, impulsen, kan lezen, do, verfocus, toepassen, op, belangrijke doelen, 10, tweede, versterkt, zijn, persoonlijke, magnetisme, straalt, in levenskracht, ooit, van monden, die, hun, seksuele, in de rol, beheer, anderen, volen, de, intiest, Eve, op 10, derde, explodeert, zijn, creatief, vermogen, die, zelfde, in de rol, die, leven, schept, kan kunst, zaken, innovaties, in diepe, persoonlijke transformaties, scheppen, maar ho precies, voor, die, transmutatie, ooit, hoop, verandering, de, preemtimal, drang, in vervinde, kracht, heet, protus, begint, mail, heet, in t, de, in date, je, emoties, bent, niet, je, impulsen, je, bent, heet, bewust, zijn, date, alles, observeer. Wanneer de compulsief, stem opduikt, in plaats van j, ermee, in date, versie, woel, proot, tijn, spartelen, erken, in de, die omgeleid, kan worden, stay, j, seksuele, in de l, verstes, alles, meet, treit, say, proot, demont, in iviva, wanneer die, bewuste, richting, is, kan zij, verniet, in de, overstromingen, veroorzaken, maar wanneer zijn, te kanalen, boot, kan twee, zelfde, stroom, in de, in tijd, op, wekken, om, hele steden, te verlichten, spiritu, discipline, intens, lichamelijke, oefening, artist, diek, creatie, zakelijke, op, waarde, heid, zand, bikkeling, deep, zijn, alles, kan allen, waarlang, je, levens, nati, constructief, kan stromen, heet, protus, van transmutatie, vereist, de, in de, in de, in de, in de, die, ontwikkeld, meet, on, de moderne, samenleving, leed, die, in de, date, on, die, toward, vermeden, date, ik, spanning, onmiddellijk, moet, worden, verlichtie, maar heet, meet, die, transmutie, de, in de, in de, die, zijt, in de, in de, in de, ze feitelijk, in de, die, ze feitelijk, in de, zie, niemnal, date, op, gehoopte, kracht, wacht, op, bewust, heet, is, alstruk, in de, snelkoekpan, heet, converniti, in de, zijn, alst, in de, goed, wordt, beheerd, maar heet, kan zeveld, bereiden, date, on, in de, te koken, zo zijn. Wanneer je de seksdrang voelt, in plaats van meten, toe te geven, ofwel te weerstaan, probeer die energie dan om te leiden naar een creatief of constructief actie, retit, p, intens, training, die, werk, alt, in de, belein, in de, belein, die, belein, die, in de, belein,
vad, fud, d, ul, in day, belight, vatit, d, in day, matey, d, schrief, cray, ear, bold. Wat zal ontdekken is dat dezelfde intensiteit die je zoekend was naar seksuele ontsnapping kan worden omgezet in prestaties die je eet volden inteti vad die ul die o die vad zij se feit suele trein vad ninte intate vine die integrati fonsek suele trein Carl Jung begreep date wat we onte drukken niet verdwijnt hate verbergt zich in day die te fonse fight in te wijn die zijn sake suele tate fold intate word starl lake loste may near marde may die erdoor geslaft is word compulsief zwak niet intate op hoker day te focussen ver meester shop ontstaat wanneer je sake suele inte wij die fold harl eert alst inte seit ni die bestaan verheffen hate die hate de wijn wel meestat te volden in plaats van slaaf als je toegewijd bent aan deze transformatie als je te voelt dat decessus formatie als je te voelt dat decessus formatie als je te voelt dat decessus formatie als je te into ni inte die te val ni abonneer je op die concefied ni wat we die inte die inte ni inte wine inte wati inte wot ni inte wati inte wot ni inte ye inte wot ni to fight ye inte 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 väl may ni bijeen die met straight tegen impulsen die zij nooit echt begrept hebben verspillende kostbare energie die hun drooms toekomst had kunnen bouwen door je tijd abonneren verklaar je dat je klaar bent voor deze race van persoonlijk meesterschap in te zet met in om je te leiden bij elke stap van deze transformatie. Laat decessus formatie. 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 Laat decessus for het proces voor verzoomstropulsief stem als te schakelen vereist, dat je nieuwe neurale patronen ontwikkelt. Je brain is door je ben inte, neert, white, d, t, inte, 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 inte,
inti, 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 Wanneer je geestreist bent, fluistert de stem dat je te verlossing nodig hebt. Wanneer je geesam bent, belooft zij verbinding via fysiek geno. Wanneer je geestesse fabelt, biedt zijt opwinding door seksuele stimulatie. Maar je bent the thesis formati. Maar je bent the thesis formati. maar je bent de gate, je, t, t, d, t, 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 de woesten consistente praktijk, t, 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 d, t, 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 T. Wanneer J stress volt. Koen J in plaats van sekselijke ontsnapping automatisch overschakelen naar intensief lichamelijke oefening. Wanneer J eenzaamheid volt. Koen J in plaats van oppervlakkige verbinding J verbinden met J eigen essentie door meditatie. Napoleon Hill identificeerde dat de meest zelfverwezenlijkte mannen bezaten. Wat he, controlled attention, noemde, beheerst aandacht. Zij hadden de waardigheid ontwikkeld, om hun aandacht bewust te richten in plaats van meegetrokken te worden door elke opkomende drang. Dit is een waardigheid die ontwikkeld kan worden, maar die toegewijde oefening ingeduld met jezelf vereist. Een van de diepste aspecten van seksuele transmutatie is het inzien dat je seksuele energie onlos makelijk verbonden is met je creatieve en spirituele energie. In Oosterse spirituele tradities staat deze energie, bekend als kundalini, in slangachtige kracht, die slaapt bij de basis van de ruggengraat, in, wanneer ontwaakt, en juist gekanaliseerd, kan leiden tot spirituele verlichting. In het Westen neigen we, seksualiteit te zien als tegengestelde krachten. Maar de waarheid is dat zij aspecten zijn van dezelf, de fundamentele levensenergie. Wanneer je seksualiteit volledig onderdrukt, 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 je oogt je creativiteit. Wanneer je's inbedolf vergist on seksuele impulsen zonder bewustzijn, verspil je energie. Die je had kunnen worden voor je creatief en spirituele evolutie. De weg van meesterschap is het vinden van balans. Je seksuele natuur eren terwijl je die energie bewust richt op hogere doelen. De praktijk van seksuele transmutatie ontwikkelt ook karaktereigenschappen die essentieel zijn voor succes in elke levenssfeer, disciplinair, geduld, zelfbeheersing, duidelijkheid van intentie, vermogen om bevrediging uit te stellen. Al deze eigenschappen worden versterkt wanneer je energie bewust te herleiden. Het is als kracht trainen voor je ziel. Hoe meer je oefent met het bewust omleiden van je levensenergie, hoe sterker je wordt in alle aspecten. Maar is een cruciaal punt dat begrijpen vereist. Seksuele transmutatie gaat niet over het worden
van een acid, of monnik, die zijn menselijkheid, volledig, ontkent, het gaat over het worden, van een geïntegreerd, mens, die zijn seksuele energie, kan toegankelijk, wanneer gepast, in kan herleiden, wanneer nodig, een man die deze kunst beheerst, kan diepe in vervolende seksuele energie hebben wanneer hij dat kiest, maar hij wordt niet gedreven door onbewust impulsen wanneer hij belangrijk werk te doen heeft. Het verschil is bewust keuze versus onbewust compulsie. De seksuele slaaf heeft geen echte keuze. Hij wordt meegetrokken door impulsen die zijn leven beheersen. De seksuele meester heeft altijd keuze. Hij kan beslissen of hij zijn seksualiteit wil beoefenen of willen herleiden, conform zijn huidige behoeften in doelen. Dit meesterschap transformeert ook de kwaliteit van je seksuele ervaringen, wanneer je besluit ze te leiden, wanneer je energie vitaal niet constant verspilt door compulsie, impulsen, wanneer die energie ophoopt in verfijnd door bewust praktijk, worden je intieme ervaringen veel intenser verbonden in transformerend. Het is het verschil tussen eten, wanneer je honger hebt, in plaats van constant snijden, ooit verveling. Echte honger maakt de maaltijd in veel rijkere, in vervolende ervaring. Onze moderne cultuur heeft in verstoorde versieën van mondigheid gecrederstebbe esterd op externe overwinning, giftige competitie in emotionele onderdrukking, maar waar gaze integreert in volwassen mannelijkheid, is gebaseerd op zelfbeheersing, het vermogen om te beschermen in woorden wat je zie hebt, in de waardigheid om je levenskracht te kanaliseren, voor dies niet alleen jou, maar ook anderen ten gode komen. Wanneer in man zijn seksuele energie beheerst, wordt hij natuurlijke, aantrekkelijker, niet op in manipulatie of roofzuchtige manier, maar op in magnetische, in authentieke manier. Straalt in aanwezigheid, ooit in standvastigheid, in rustige vertrouwen, die ooit gaat van mannen, die geen slaven zijn van hun impulsen, vrouwen voelen dit instinctief aan, net zoals andere mannen. Het is het magnetisme van zelfbeheersing, de aantrekkingskracht van verfijnde innerlijke kracht, de reis van transmutatie, leer je ook over de cyclische natuur van energie, net als de getijden van de oceaan, heeft je seksuele natuurlijke stoten in dalen, leren samenwerken met deze cycli, in plaats van tegen in het in kunst die je ontwikkelt door oefening. Zijn momenten wanneer de energie hoog is in gemakkelijk kan worden, rusloos naar creatima tract, impulsie, mapelteken of spirituele praktiken. Zijn andere momenten wanneer de energie laag is in het beter is te rusten in jezelf te herstellen. De moderne samenleving leerde ons tegen onze natuurlijke ritmes te strijden, constante productiviteit in stimulatie te forceren,
maar, wanneer, je, leert, werken, met in natuurlijke, ziekly, van je, energie, wordje, vect, jewe, in vele, minder, vander, voor compulsie, het, is alsof, je, leren, om te varen, met de wind, in plaats, van tegen, de wind, in te rooien, in vaak, overzee, aspect, van seksuele, transmutatie, is het, ontwikkelen, van energetische, gewoonlijkheid, wanneer, je, niet, constant, je, energie, loost, via, compulsie, impulsen, begin je, in fijnere, waarneming, te ontwikkelen, van energetische, staten, zowel, die van jezelf, als die van anderen, je kunt, aanvoelen, wanneer, energie het, hoog, of laag, is wanneer, zij, gerustet, wordt, of wanneer, zij hersteld, moet, worden, je, wordt, ook, beter afgestemd, op, de energie in van mensen, om je, heen, wat je, interpersoonlijke, in leiderschapsvaardigheden, de matisch, verbeter, deze, energetische, gewoonlijkheid, laat, je, ook, herken, wanneer, de compulsie, stem niet, oorspronkelijk, ooit, seksuele, nood, komt, maar, ooit, andere, factoren, stress, verveling, emotionele, vermijding, externe, invloeden, wanneer, je, deze, invloeden, dood, delijke, kun je, herken, kun je, bewuster, reageren, in plaats, van automatisch, te hergeren, de praktijk, van seksuele, transmutatie, gate, ook, spirituele, in nederigheid, wanneer, je, erkent, hoogkrachtig, deze, primitieve, impulsen, zijn, te, ontwikkel, je, compulsie, voor, anderen, die tegen, dezelf, de krachten, strijden, wanneer, je, geden, op, in te, de stiekeltelefoon, stiekeltijd, je, zie, ge, alle gebieden, van je, lees, in Weinod, je, al kent, de het, beheersen, van deze, krachten, in levenslang, procie, is ontwikkel, je, op, ret, te het, nederigheid, over, de condite, van de mens, maar misschien, is het, diepste, aspect, van deze, reis, het, ontdekken, van die, je, zie, bent, wanneer, je, in niet, wordt, stuurd door, onbewuste, impulsen, vele, mannen, kennen, nood, var, nood, zij, al constant, reageer, iksen, prekkeltijd, is omdele, interne, detten, wanneer, je, de ruimte, tussen, impulsie, in actie, krijgt, wanneer, je, leren, te pauzeren, in bewust, te kiezen, ho te hege, begin je, aute, teke, senti, te ontdekken, deze, ontdekking, is tegelijk, humiliër, in bekrachtig, in humiliër, in omdook, je, realisie, hoofel, van je, leven, is gedele, onbewuste, krachten, bekrachtig, in omdook, je, realisie, des, je, vele, meer control, hebt, over, je, ervaring, dan je, ooit, het, je, bent, geen, slachtoffer, van je, impulsen, of omstandigheden, je, bent, de auteur, van je, ervaring, wanneer, je, ervook, kiest, det,
vermogen, bewust, in tijd, zetten, de reis, leret, het, verschil tussen, plezie, in wrook, de, ook, plezie, is een tijdelijke, zintuig, ook, font, iksen, prikkelt, wrook, de, is een typsijn staus, de, ook, font, in tulp, dood, in je, meest, verheven, waarden, wanneer, je, constant, genot, zij, ook, dood, seksuele, bevrediging, verwijden, je, oot, noopzettelijk, vonde, mogelijkheid, maar wanneer, je, leren, je, seksuele, in ergie, te transmuteren, ge, ook, je, niet, alleen, voor, tijdelijk, plezie, je, deret, neerbolt, fonte, vredenheid, in, het, is alsef, je, in suikerrijke, snack, in roelt, voor, in voot, zame, maaltijd, het, levert, misschien, niet, dezelfde, instant, pieken, van genoegen, maar, het, voelt, je, vele, diepere, in duurzamere, manier, is, na armate, je, voort, deze, race, begin je, subtiele, maar, aanzienlijke, verandering, te schupte, merken, in hoot, de, merken, in hoot, je, malt, je, kweekt, opret, ge, de, in het, vermogen, ge, naar, ook en tenmeel, der, te schupte, bevrediging, nodig, te schupte, in deze, eigenschappen, beverken, ze schupte, je, typte, tiet, seksuele, de, schulp, in durve, alt, expecten, van je, leven, je, waard, bete, in het, handhaven, van de, sippelen, in jerve, ge, zandheids, prakteken, meer gefocust, je, professionele, delen, merve, in jer, les, sterker, verbonden, mee, je, spirite, lelen, de in ergie, diep, voor, in werve, verschilt, compulsies, is nu beschikbaar, het, leven, van je, de, malp, te, het, hoogte, punt, van de, zij, reis, is het, bezet, de, altijd, de te, send, dele, je, voor, heen, tot, dwang, seks, teken, ilke, prijs, te, het, wanzich, intendi, onzich, bare, kracht, dele, beser, intendi, pertroon, de, je, het, volt, da je had woden door jaren van onbewuste kozes, en net zoals je dat patroon had gewoond kon je het ook uitschakelen door consistente bewuste kozes. Dit besef is tegelijk bevredigend en angstaanjagend. Bevredigend, omdat het betekent dat je de kracht hebt om elk aspect van je leven te vertellen, in de, te schild, mulp, de, deze, angstaanjagend, omdat het betekent dat je verantwoordelijk bent voor je ervaring. Je kunt niet meer je impulsen of extendi omstandigheden. Maar het is precies die verantwoordelijkheid die je echte vrijheid brengt. Wanneer je volledig je verantwoordelijkheid aanvaardt, wordt je interne ervaring, wordt je in staat om, bewust,
de kwaliteit, van leven te creëren, je bent niet langer een blad in de wind van impulsen, in omstandigheden, je bent de bewust, kapitein van je eigen schip, de stem die je erverheen, to dwang, nodig je nu eet, de drang die je erverheen, beheerst, dient je nu, de energie, de je erverheen, verzwakte, versterkt je nu, je bent meester van je eigen levensenergie geworden, de alchemist van je eigen ervering, de bewust, architect van je eigen lot. In dit moment van meesterschap, besef je dat je dit vermogen altijd, het werd altijd, aldoor je deze, in afwachting dat je besluit, het op te eisen, de reis heeft je niet, iets, nieuws, gegeven, ze heeft je eept, je bent altijd, versteed, ge de woorden, je had, altijd, koze, je bent altijd, versteed, je bent altijd, machtig geworden, nu, weet, je de inwodig, lief, je eet, indruk je eet, de door eet, bewust, koze, de je maakt, de stem is stil geworden, niet omdat ze is vernietigd, maar omdat ze je integreert, ze spreekt, nu de taal, van woesheid, in plaats, van compulsie, vloest, mogelijkheden, in plaats, van eisen, biedt, energie, waar je dromen, in plaats, van de te, onttrekken, voor tijdelijke, liektes, je bent, eindelijk thuis gekomen, in jake, kracht, in je vrijheid, onbewust, te kiezen, ho je eet, moment, van jake, kostbare, leven, lieft, op te.